taux mbuo nyei Yesu. Ziouv se dongh mbenc wuonv haic. Ziouv ganh dongh dongh qaqv, tov bun qaqv yie zoux torngv-baac nqaeqv jienv. Yangh naaiv jiex, yie ganh nduqc dauh maiv zuqc mborqv jaax, weic zuqc Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei qaqv caux zuiz. Tov Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Gauh mbuo nyei Tin-Hungh, gauh mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh dongh mbenc wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh dongh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv-baac nqaeqv jienv. Yiem naaiv jiex yie ganh nduqc dauh, maiv zuqc mborqv jaax, weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei qaqv caux zuiz, dongh Ziouv caux yie dongh yiem. Aamen. Hnangv Tin-Hungh gorngv nor, mbuo zanc-zanc zuqc kaux mbuo Ziouv ganh diuh. Ih hnoi mbuo mangc nyei hoc-dauh, mbuo mangc gorngv taux, mangc gorngv taux, mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem naaiv Matv^taai Sou 17 zaang 14 yiemc lorz 21 yiemc oc. Ninh mbuox mbuo gorngv, ninh mbuo nzuonx taux zuangx mienh waac, maaih laanh mienh daaih lorz Yesu, gueic njiec Yesu nyei nza'hmien, yaac gorngv, Domh Gorx aah! Tov korv-lienh yie nyei dorn. Ninh butv dongh ndin, ceux duqv kouv haic, ceux duqv kouv haic. Zanc-zanc king bieqc douz nzauc yaac ndortv wuom. Yie dorh ninh daaih lorz meih nyei sai-gorx, mv baac ninh mbuo maiv haih zorc maiv longx. Yesu dau, Meih mbuo ih jaax nyei mienh aah! Meih mbuo za'gengh maiv sienx, m'normh yaac hoz haic, m'normh yaac hoz haic maah! Yie oix zuqc caux meih mbuo yiem ndongc haaix lauh? Yie oix zuqc nyienz duqv meih mbuo taux haaix zanc? Dorh wuov dauh dorn daaih yie naaiv maah! Yesu hatc mienv, mienv ziouc cuotv mi'aqv. Wuov dauh dorn liemh zeih longc nzengc, longx nzengc mi'aqv. Nqa'haav sai-gorx mbuo daaih dingx jienv naaic Yesu, Yie mbuo weic haaix diuc zunc wuov dauh mienv maiv cuotv? Yesu dau, Se weic zuqc meih mbuo nyei sienx fim faix haic. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie gorngv, se gorngv meih mbuo nyei sienx fim lomh yietc norm la'jaaix nyim nor, meih mbuo haih mbuox naaiv norm mbong, Yiem naaiv suiv mingh yiem wuov maah! Mbong ziouc suiv aqv. Maiv maaih haaix nyungc meih mbuo maiv haih zoux oc. Mv baac kungx maaih nduqc nyungc za'eix hnangv haih zunc naaiv nyungc mienv cuotv. Oix zuqc daux gaux yaac zei maiv nyanc haaix nyungc, cingx daaih haih zunc duqv cuotv. Bun mienh mangc duqv guanh longc duqv zuqc, mbuo zuqc goux mbuo sienx fim. Mbuo zuqc bun mbuo sienx fim hlo, mbuo zuqc bun mbuo nyim hlo, gu'nyuoz benx ndiangx daaih. So in our text today, we hear our faith is revealed like the mustard seed. Ih hnoi mbuo mangc norm mbuo scripture naaiv, mbuo nyei sienx fim naaiv da'hnangv zungh ndiangx nyei nyim, norm la'jaaix nyim nyei nyim. Janx-Meigaa nyei gorngv norm mustard seed, norm tree naaiv, ninh zuangx njiec ndau mingh, mbuo fuqv jienv wuom, wetv, janx gorngv zuangx mustard seed naaiv, wetv ndau naaic mv ndo, 6 inch hnangv, biopv jienv, zorqv wuom, zorqv wuom dapv jienv ninh biopv jienv, 72 hour hnangv, ninh huv aqv, ninh gu'nguaaz aqv. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim yaac fih hnangv nyei. Dongh janx nyei mustard seed naaiv, kei ninh hlo daaih benx ndiangx daaih, tengx duqv camv nyungc, camv nyungc longc duqv zuqc. Grain faith must be planted. The mustard seed faith turn into a plant oc. Yietc norm nyim faix nyei, mbuo oix zuqc zuangx. Mbuo Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc, mbuo zuqc zuangx. Mbuo kaux ninh, mbuo sienx ninh, mbuo zuqc zuangx. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei faith naaiv zuangx jienv, bun ninh haih benx yietc zungh ndiangx daaih, bun ninh haih guqc nyaah daaih. Mbuo mv dungx mingh jouh mienh nyei sienx fim, mv dungx mingh kaux mienh nyei sienx fim. Mbuo nyei mbuo maaih mbuo nyei, mienh nyei maaih mienh nyei. Mbuo buangh zuqc mau ziangh hoc, mbuo maiv qaqv ziangh hoc, mienh nyei sienx fim daaih tengx mbuo. Gorngv mbuo mv zuangx mbuo nyei sienx fim, mbuo mv goux mbuo sienx fim, mienh maaih sienx fim nyei lorqc, hiuv taux ninh sienx fim mau ziangh hoc ni, mbuo yaac mv maaih daaih tengx ninh mbuo. Mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc ninh mbuo mau ziangh hoc, mbuo yaac mv maaih daaih tengx mbuo ganh aqv. Grain faith is small. Every man is given a measure of their faith. Mustard seeds are the smallest grain. Mbuo nyei sienx fim mbuo dauh dauh, mbuo jangx zipv Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv jangx lorz buatc ninh, mbuo mv gaengh hiuv duqv ninh ndongc haaix. Mbuo nyei hnyouv mbuo mv nangc bungx nzengc hnyouv. Mbuo sienx ninh nyei lorqc, mv baac yietc hnoi jiex yietc hnoi, mbuo haaix zanc daux gaux, mbuo haaix zanc doqc Ging-Sou, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ปัญหา, haaix nyungc ga'naaiv waaic nyei sic zuqc taux mbuo nyei maengc, mbuo sienx ninh, mbuo kaux ninh, mbuo mbuoqc ninh, mbuo nyei nyim se daaih haih guqc nyaah, se haih benx ndiangx, haih cuotv ndiangx. Mbuo nyei gorn-ndoqv se haih wuonv, weic zuqc mbuo nyei gorn-ndoqv mbuo kaux Ziouv Yesu mi'aqv. Mv gunv yietc norm nyim faix nyei mv baac cuotv daaih benx norm ndiangx hlo haic nyei ndiangx. So our faith should never be smaller than the day we are born again. Okay? The day that we found Jesus. The day that we accept that He died on the cross for us. Mbuo nyei sienx fim mv haih gauh faix jiex, mv haih gauh mau jiex, mv haih gauh mv henv jiex, dongh kuv jangx mbuo lorz buatc Ziouv Tin-Hungh naaiv. Mbuo nyei sienx fim yaac hnoi jiex hnoi oix zuqc gauh hlo, gauh henv, gauh wuonv, gauh maaih qaqv. Zoux hnyouv weic zuqc mbuo buangh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh nyei ปัญหา yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx ninh 10 hnyangx, 20 hnyangx, naaiv mbuo sienx duqv 20 hnyangx, mbuo maaih Saadaan naaiv ging borqc mbuo nyei sienx fim duqv 20 hnyangx. Mbuo nyei sienx fim gauh henv jiex, mbuo nyei ndiangx gauh gox jiex, yangh nquaah gauh ngaengc jiex. Mbuo nyei sienx fim gauh hlo jiex, gauh henv jiex, dongh mbuo jangx jiez gorn lorz buatc Ziouv Tin-Hungh nor. So plant seed must be well rooted. Okay? Our faith must become rooted in God without seeing. Okay? Without seeing God. Okay? That is called faith. Mbuo nyei nyim mbuo zuqc zuangx yiem Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei nzungh zuqc nyatv jienv Ziouv Yesu. Mbuo nyei sienx fim haih maaih nzungh haih gunv nyaah. Mbuo nyei sienx fim haih maaih qaqv haih henv. Zeiz nyei mbuo mv duqv hnangv sai-gorx maaih qangx longx zungv caux Ziouv Yesu zuangx wuov norm ziangh hoc ziangh, wuov norm ziangh hoc. Ih zanc naaiv mbuo mv duqv buatc ninh, mbuo longc mbuo sienx fim. Mbuo longc mbuo sienx fim sienx, mbuo longc mbuo sienx fim kaux ninh. Mbuo longc mbuo sienx fim buatc ninh. Plant seed must be growing. Faith is designed by God to grow. Faith can only grow by continual uses which believe God for greater and greater things. Mbuo nyei seed, okay, mbuo nyei seed, mbuo nyei nyim horpc zuqc guqc nyaah, horpc zuqc benx ndiangx, horpc zuqc hlo hlo jienv mingh, horpc zuqc maaih qaqv maaih qaqv jienv mingh. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh bun mbuo norm nyim, bun mbuo sienx fim. Ninh bun mbuo norm sienx nyim naaic bun mbuo hlo. Ninh mv zeiz bun mbuo norm nyim naaic bun mbuo sienx fim faix, mbuo nyei maengc, bun mbuo mv maaih qaqv maiv lamh kaux. Hnangv nor sienx fim haih hlo, sienx fim haih maaih qaqv, sienx fim haih souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnoi-hnoi longc mbuo sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnoi-hnoi mbuo buangh ปัญหา, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei faith. Mbuo hnoi-hnoi maaih problem daaih borqc jienv mbuo, mbuo qiemx sienx fim, mbuo qiemx faith. Maiv gunv mbuo zoux mbuo laaic gunv mbuo mbenc mv nyungc sic sung, mv nyungc sic sung, wuov nyungc yaac cuotv daaih. Mbuo zuqc maaih sienx fim, mbuo zuqc maaih faith yiem Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo zoux dorngc ndongc haaix, mbuo normh hoz ndongc haaix, mv gunv mbuo normh hoz ndongc haaix yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv mbuoqc Ziouv Tin-Hungh, ninh mv ceix, ninh mv bun mbuo nyei. Mbuo duqv ninh mv bun mbuo mv mbuoqc ninh. Mv gunv mbuo zoux haaix nor ndongc haaix mv baac ninh zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo benx ninh nyei ba'gi yungh. Mv gunv mbuo gorngv mbuo cuotv naaic ziex dauh mienh buangv nzengc cuotv yietc nyic baeqv dauh, buangv nzengc. Mbuo naaiv yietc dauh ga'naaiv waaic, mv zoux waaic jienv yiem, ninh mv gunv taux mbuo oc. Meih gauh jienv jiex. Ninh laengz guangc jienv mv deix 100, 200 dauh ba'gi yungh mingh lorz meih dauh, lorz taux meih buatc. Meih heuc meih zuqc heuc, ninh mingh lorz meih, meih zuqc heuc. Ninh hnangv se lorz meih nyei, meih mv heuc ninh, ninh mv hiuv duqv mingh haaix bung jauv lorz meih, mingh haaix norm dorngx lorz meih. Meih buatc nda'maauh daaih mangc jienv daaih ngaatc meih, heuc juv ngaatc meih, meih daic aqv. Meih mv duqv gamh nziex, weic zuqc gorngv meih ganh norm hoz, yie daaih mv caux mv guanh lorqc. Yie ganh mingh lorz, mingh deix norm dorngx miev gauh nyiemz deix, gauh yaauc deix, yie mingh lorqc. Mingh gorngv buangh zuqc heuc juv, buangh zuqc nda'maauh, dorh ngaatc meih daic. Yie daaih daic lorqc, Tin-Hungh mv tengx yie lorqc, yie ganh norm hoz yie mv muangx ninh. Naaiv se mv zeiz hnangv nor. Meih oix zuqc heuc Tin-Hungh, meih zuqc gueic yietc tov Tin-Hungh. Ninh korv-lienh ninh, ninh muangx haiz meih tov nyei waac. Ninh mingh lorz taux buatc meih daaih ndaam jienv meih. Ninh mv dungx ken jienv meih aqv. Ninh ndaam jienv meih yiem nyei ziangh hoc horpc jienv meih nzuonx. Dorh meih nzuonx daaih caux ninh, caux jienv wuov deix ba'gi yungh, caux jienv meih mienh a'hneiv jorngx, a'hneiv meih. Weic zuqc ninh se meih nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh njiec naaiv baamh gen guangc nyei tin-dorngh njiec, weic zuqc dauh dauh baamz zuiz, dauh dauh mienh maaih zuiz, dauh dauh mienh hnyouv ngaengc, dauh dauh mienh normh hoz, leih ninh go. Ninh se oix zuqc njiec daaih dorh ninh nziaamv tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz. Ninh daic jienv nzangc jaax, ninh diev kouv diev mun diev nyiemv, weic zuqc ninh hnamv mbuo, weic zuqc ninh benx mbuo nyei Ziouv, weic zuqc mbuo benx ninh nyei mienh. Maiv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc, maiv dungx gamh nziex. Maiv gunv haaix nyungc daaih buangh zuqc meih gengh borqc caux meih maengc, maiv dungx gamh nziex. Maiv dungx ndortv hnyouv. Bungx hnyouv kaux ninh yietc seix taux setv mueiz. Taux meih setv mueiz meih daic naaiv baamh gen gauh longx jiex maiv duqv caux ninh. Meih gorngv meih life over mi'aqv, mv over. Meih daic meih zuqc taux ninh yiem gauh longx jiex yiem naaiv baamh gen. Haaix zanc bun Saadaan daaih hoic jienv zeix jienv mbuo naaiv gauh longx jiex. Mbuo nyei sienx fim haih hlo, mbuo nyei sienx fim haih henv, mbuo zuqc buangh waaic jauv daaih gengh borqc mbuo. Gorngv mv maaih waaic jauv gengh borqc mbuo, mbuo nyei sienx fim mbuo haih henv, mbuo hnangv duqv mbuo sienx fim haih henv. Mbuo buangh deix baav nyungc, buangh deix nyungc, baav deix nyungc, mbuo mv jangx zuqc Tin-Hungh, mbuo ndortv hnyouv nzengc mi'aqv, hnyouv mau nzengc mi'aqv. ปัญหา naaiv baamh gen gauh henv jiex mi'aqv. Waaic jauv naaiv baamh gen gauh henv jiex mi'aqv. Mbuo sienx fim haih wuonv nyungc Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. The mustard seed faith turn into a tree. It become a tree with a destiny oc. Mbuo mangc naaiv, la'jaaih nyim, maiv gaax norm nyim nor, mbuo gorngv mustard seed naaiv nyim naaiv, ninh zuangx njiec, zuangx njiec ndau daaih benx norm ndiangx. Yietc norm ndiangx naaiv hlo nyei ndiangx oc, mv zungh ndiangx naaiv mbuo mangc mustard seed naaiv gengh norm hlo nyei ndiangx. Maaih norqc mingh nzopc, maaih yungh, maaih animal mingh yiem ga'ndiev dungx yuoqv ziangh hoc bingx laangh. Mbuo nyei sienx fim nyei fih hnangv. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv. Mbuo nyei sienx fim zuqc hlo daaih hnangv ndiangx nor. Tree faith must have branches, right, for the bird. Our faith need to spread out for other over three times as much as for ourselves. Hnangv naaiv ndiangx nor, hnangv norm nyim nor, zuangx cuotv daaih benx ndiangx hlo nyei, ndiangx-nquaah jangv nyei hlo nyei, maaih ndiangx-normh nyiemz nyei, bun norqc mingh nzopc, bun mienh mingh bingx laangh, bun wuov saeng-kuv mingh bingx laangh. Mbuo nyei sienx fim yaac fih hnangv nyei, oix zuqc cuotv daaih hlo nyei. Hlo nyei buo gouv ziepc gouv gauh hlo mbuo nyei, yiem mbuo nyei ganh nyei maengc tengx duqv mbuo ganh hnangv. Oix zuqc hlo nyei cuotv mingh tengx duqv mbuo hmuangv doic. Hlo nyei cuotv mingh tengx duqv mbuo nyei jiu-baang doic. Hlo nyei cuotv mingh tengx duqv mbuo muoz-doic. Hlo nyei cuotv mingh tengx duqv dongh mbuo laangz doic, diex norm deic-bung mienh, tengx duqv ninh mbuo. Naaiv se mbuo nyei sienx fim, naaiv se mbuo nyei faith. Mbuo nyei faith naaiv haih tengx duqv mienh, haih spread out bun ninh mbuo, haih tengx duqv ninh mbuo. Se gorngv mbuo maaih faith daaih, mbuo duqv faith daaih, mbuo ganh yiem jienv daaih tengx duqv mbuo ganh naaic, naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo maaih sienx fim daaih hnangv nor hnangv. Ninh bun mbuo maaih sienx fim, bun mbuo souv wuonv, ninh bun mbuo kaux ninh, bun mbuo nyei sienx fim haih tengx duqv ganh dauh, orn duqv ganh dauh, baeng duqv ganh dauh, tengx duqv ganh dauh, bun mbuo nyei sienx fim hnangv ninh nor zungv mingh ndaam jienv ganh dauh nzuonx daaih, dorngc nyei. Mbuo nyei maengc mbuo zipv ninh daaih, mbuo benx ninh nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim, bun mbuo muangx ninh nyei waac, zunh ninh kuv fienx, mingh lorz dongh gaengh hiuv duqv ninh wuov deix, zuqc mingh lorz dongh zuqc yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev wuov deix, zuqc mingh lorz dongh yiem jienv zuiz nyei buoz-ndiev wuov deix, zuqc mingh lorz dongh yiem jienv kouv nyei maiv lamh kaux, haaix zanc yaac maengc gorngv mv benx, wuov m'zing mueic yaac cuotv jienv yiem, gueix mv njormh nyei wuov deix. Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo mingh tengx wuov deix. Ziouv Tin-Hungh mv zeiz gorngv zipv mbuo daaih mbuo dorng benx ninh mienh liuz, mbuo zueiz jienv hnoi-hnoi mingh zoux leiz-baaix sung aqv. Mv zeiz. Ziouv Tin-Hungh mbuo benx ninh mienh, mbuo zuqc mingh zinh ninh kuv fienx. Acts chapter 29. Longc gorngv Acts chapter 29 naaic mbuo naaic benx Acts Gong-Zoh 29 zaang. Mbuo nyei, mbuo nyei chapter, mbuo write what's gonna happen to mbuo, mbuo nyei gong, mbuo nyei, mbuo buonc, Acts chapter 29, after the Great Commission naaiv. Tin-Hungh paaiv bun mbuo Gong-Zoh 29 zaang naaiv, mbuo se Gong-Zoh 29 zaang. Mbuo nyei maengc mbuo fiev njiec mbuo zoux hnyouv naaiv mbuo. Tin-Hungh ninh paaiv bun mbuo ninh commission maiv, ninh paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx maiv, meih zoux hnyouv mi'aqv. Meih nyei sienx fim zoux hnyouv mi'aqv. Meih zoux hnyouv mi'aqv. The mustard seed faith turned into a great tree. Great tree faith is not seasonal. Yietc norm jaax nyim, yietc norm nyim cuotv daaih benx ndiangx, gu'nyaah benx ndiangx, baeqv daaih benx ndiangx, yietc norm ndiangx go nyei benx ndiangx mi'aqv. Mv zungv ndiangx naaiv gorngv benx seasonal hnangv. Naaiv gorngv yietc, yiem zeiz gorngv, yiem zeiz hnangv cuotv nyei, gorngv yietc, hnangv nor, yietc, oc, sung ciou, zeiz nyei, kuv mingh. Yeah, se gorngv mbuo nyei yietc norm seasonal hnangv, yietc norm sung ciou fai jiex daaih, yietc norm sung ciou jiex daaih hnangv. Mbuo nyei faith naaiv always do not have season. Mienh waac gorngv nyei baeqc gorngv gau aqv. Our faith do not have season. Our faith, our tree will not have fall. The leaf will never fall. The leaf will never turn orange, green, what, orange, whatever color you wanna call it. Okay? Our tree, our leaf always green, will be green, because it does not have season. Mbuo nyei sienx fim hnangv naaiv ndiangx naaiv maaih ninh cun ciou nyei. Taux ziangh hoc ndiangx-normh yangh, ndiangx-normh ndortv, kungx buatc ndiangx-nquaah hnangv. Juangv gau oc, mbuo juangv ziangh hoc mbuo mangc gaax, mangc gaax nzauh mv nzauh. Juangv ziangh hoc buatc ndiangx-normh ndortv, ndiangx-normh yangh aqv, ndortv aqv. Ndortv nzengc buatc ndiangx-nquaah yangh, yangh buatc juangv gau, jangx maiv nyungc kaux oc, empty gau, lonely gau, nzauh gau. Mbuo mangc ndiangx hnangv nor. Mv baac mbuo nyei sienx fim naaic yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei norm ndiangx, mbuo norm nyim cuotv daaih naaic, mbuo nyei zungv ndiangx naaic maiv taang gorngv haih maaih, gorngv haih maaih ndiangx-normh yangh, ndiangx-normh ndortv nyei ziangh hoc. Mv maaih ndiangx-normh ziangh naaiv ndiangx ziangh hoc. Mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei ndiangx yietc liuz zuqc maeng. Ndiangx-normh yietc liuz zuqc maeng. Maaih norqc yietc liuz zuqc oix nzopc. Maaih ndiangx-normh oix zuqc yietc liuz maeng. Mbuo mienh daaih bingx laangh ga'ndiev duqv luoqc njuoqv nyei ziangh hoc, duqv luoqc kouv ziangh hoc, luoqc zueiz jienv ndiangx-gorn ga'ndiev bingx laangh. Mbuo nyei sienx fim yaac hnangv nor yietc liuz zuqc maeng. Maaih ziangh hoc mbuo nyei hmuangv-doic, mbuo nyei muoz-doic, mbuo jiu-baang, ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nyutc ziux jorm, zoux gong jorm gaax, zuqc zungh ndiangx yiem zueiz jienv ga'ndiev bingx laangh maah. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo dauh dauh maaih ziangh hoc mbuo zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv nyutc naaiv ziux mbuo nyei maengc jorm kouv ga'ndiev mv duqv. Mbuo zuqc zungh ndiangx daaih mbuo zueiz jienv bingx laangh. Mbuo zuqc benx mbuo nyei norm ndiangx, mbuo nyei sienx fim cuotv daaih benx zungh ndiangx hlo naaiv, bun ninh mbuo daaih zueiz jienv ga'ndiev bingx laangh. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim Tin-Hungh paaiv mbuo daaih, mbuo zuqc bun mbuo nyei sienx fim mingh goux ninh mbuo, tengx ninh mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei sienx fim mv haih maaih cun ciou, maaih yietc norm hnangv, forever green, forever green, maaih yietc norm hnangv oc. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv oc, the faith of the mustard seed, sienx fim nyei nyim, sienx fim nyei nyim. Sienx fim nyei nyim Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo dauh dauh maaih nyim nyei, duqv mbuo zipv zipv Tin-Hungh deix, mbuo duqv benx ninh mienh deix. Mbuo dauh dauh maaih ninh nyim ninh paaiv caux bun mbuo. Mbuo nyei nyim mbuo yietc hiuv duqv mbuo zuqc dorh mingh zuangx, zuangx daaih zuqc hlo zuqc henv, zuqc bun nquaah cuotv camv, njang normh cuotv camv, haih tengx duqv mbuo jiu-baang, haih tengx duqv mbuo hmuangv doic, haih tengx duqv mbuo fu'jueiv, haih tengx duqv mbuo muoz-doic, haih tengx duqv mbuo laangz zong mienh, tengx duqv dieh norm deic-bung mienh. Mbuo dauh dauh Tin-Hungh bun ziangx mbuo nyei, mbuo maaih mbuo ziqc buonc nyei. Acts chapter 29. Meih nyei Acts chapter 29 meih fiev mingh jiex. Tin-Hungh bun nyei sou meih mi'aqv. Tin-Hungh bun nyei batv meih mi'aqv. What are you going to write down on your chapter that is designed for you? Meih fiev, meih zoux meih nyei chapter. Mbuo hnoi-hnoi mbuo doqc mangc Ziouv Yesu zoux nyei, dieh dauh sai-gorx zoux nyei. Mbuo doqc Ging-Sou ninh mbuo zoux nyei maaih ninh mbuo nyei chapter nyei, gorngv taux ninh mbuo nyei, meih nyei chapter nyei, meih zoux. Taux mbuo ziangh hoc ziangx Ziouv Tin-Hungh gorngv, daaih buangh yie maah, daaih yie naaiv oc. Meih nyei Act chapter 29 koi daaih.